Ri Kaqchikel Cholchi' nuya' rutzijol chiwe chi jaqil chik ri samajay kela' Chi Iximche', ri samajay nikanaj kan pa barrio Asunción. Vi at petenäq B'oko', tikirel yatok pa nab'ey b'ey richin Chi Iximche'. Man k'ayew ta richin yatapon, vi rat at petenäq Armita o B'oko', chupam ri nimab'ey, k'o chi yatok pa nab'ey b'ey richin chi jay, k'a ri' yatok el pa ri nab'ey b'ey ntel el pa ajxoko'. Xa jub'a' yab'iyin apo richin natz'ët ri samajay. Ruma ri kiran yab'il rub'i' coronavirus COVID-19, toq yatapon pa samajay kan okel nach'ajch'orisaj awi' richin yatok. Re re' kan k'atzinel richin nqachajij qi'. Toqa chawe, vi nachajij awi' rat, yatajin nachajij ri awach'alal, chuqa' konojel ri winaqi' ri xkek'oje' chi anaqaj. Wawe' nqasuj apo chiwe jun ka'i' rutzij ri nan Carmelina Spantzay pa ruwi' ri chajinïk k'o chi nib'an pa Kaqchikel Cholchi'. Qach'alal iwonojel, tik'ulu' jun rutzil iwäch pa rub'i' ri Kaqchikel Cholchi'. Chupam re jun ramaj re' nqajo' nqaya' apo rutzijol chiwe chi ri Kaqchikel Cholchi' xujäq jub'ey chik ri rachoch ri samajay richin yixqak'ül apo we k'o jun k'atzinel nikanoj chupam ri Kaqchikel Cholchi' tikirel yixoqa wawe' pa ri pa ri qochoch k'o pa ri nab'ey okem richin ri Chi Iximche', chuqa' tikirel yixoyon pe nab'ey richin yixqak'ül wawe'. Ri rajilab'al ti oyonib'äl ja ri k'o wawe' tikirel yojiwoyoj pe tib'ana' utzil. Niqak'utuj utzil chiwe qach'alal chi toq yixpe pa rochoch ri Kaqchikel Cholchi' k'atzinel ik'amon pe ri itz'apichi', k'a ri' yixq'ax wawe' richin netüx jampe' rumeq'enal ri ich'akul. Chi rij ri' k'atzinel yixq'ax chila' richin nch'ajch'orisëx ri iwaqän, K'a ri' nisu' ri iwaqän richin yixok apo, richin pa ruk'isb'äl nisu' el ri eq'a' rik'in ri kenel k'ïy ya'. Toq xisu' ya ri eq'a' yixok apo, tikirel yixtz'uye' akuchi k'o retal chi tikirel yatz'uye'. Matyox.